Naka-alerto na giti kameng iti 103rd Maritime ang nakabase iti siyudad Tibigan nga indaduulwan ni SPO por Romel Lagasa, officer in charge sinatakamat nga opisina. Segon ken kuana, awan iti pakadanagan maipapandag iti aramaten da, gapuanan ta kumpleto met daytoy. The first step ngayon naramid ti opisina di 103rd Maritime Police Station in participation di kapitan nag-check up kami kadagiti ko nagiti flooded nga balbalay. Pinasingkitan pa iti natakamat ko opisyal no maipapan iti kastoy nga didigra sisidaan met iti tulong nga aggapo iti lokal nga gobyerno. Kasi met lang ko ang sitwasyon no ag-request ti sa bali nga kabang-ibang nga ili sididaan kam latame nga mapantumulong kanya da. Aslay di dagiti datoy Pedring naka-standby kami dito ti Kapitolyo. Ryan Pardo, Core TV News.